Mancari bola. Ah, Bang. Ah, cuba bilang sama penonton, kita mau ngapain, Bang? Mau mencari durian masak dan mencari bunga janda boluang. Ayo, tamani kita ya, guys, ya. Ah, ayo kita, ya. Oke guys, kita akan, ya, entah ka ma itu. Ya guys, sesak anguak gue. Mati gue. Kawan kami, kami deh. Kami, yo. Oke, lanjut. Tuh buah duriannya, guys. Agak kurang jelas. Cari-cari lagi tu, ke mana cari? Ya, teman kita itu, saya ini durian. Dapat. Ada buahnya lari. Cari-cari ya. Ang cari dan lain. Aduh. Ko lain cari ni ko. Ado lah kuliang-kuliang di siko. Ha. Ado durian. Ha. Oh, rasaki wak namonyo ko lah. Masak? Masak, Rum. Weh, tapi awak di nak, awak di nak. Awak ada piang, kawan. Kawan ada piang, Rum. Ah, bawa ka pondok, bawa ka pondok lah. Cubo bawa nanti kameramen ni, tak apa. Harum, harum. Harum kah? Ha. Kurang tu, tak apa. Di pemirsa, dah bangun dah. Alih lah. Dah, dah, taduah lu, kau dimpok durian, kau lah, tepi, tepi lu. Tepi, tepi lu. Nampak, nampak lah, kan? Wah, aduh, manggih. Eh, tengok. Punyo urang, punyo urang. Kerja. Musim manggih siko, Bang? Yo, mangkiang dah lah, eh. Saya tanya, Bang. Iyo. Siko musim manggih, Bang. Musim durian. Kok nyo panjatuah durian di kapalo, ah. Tu mangko di ati nyawa taruhan. Iyo, iyo. Ado manggih lari, Bang? Hah? Manggih jatuah ado yang masak. Manggih ni urang bali, Bang. Yo, bali kini tu urang payah mak urang ambiak, Bang. Tu jadi manggih di kameramen tu nah. Kau manggih, ha. Manggih sakilo maha kini sajuta, sakilo bara? 60 ribu bara? 8 juta. 8 juta sakilo, iyo. Iyo. Ado ko, ado, bali tu. Yo dah, maha manggih kan? Dah. Yo, 8 juta manggih kini. Kau manggih bajua nak. Awak kanai dando 8 juta. Iyo, 8 juta. Iyo. Itu ambil lah agak 10 buah lah. Ah, iko contoh barangnyo dah. Ko manggih namonyo. Alun masak lah dah? Alun lah. Super alun. Mudo lah. Ah, iyo, iyo. Lah, yo, lah jaleh nak. Siko. Cari durian situ, Bang. Cari durian situ, ah. Oh, itu je, Bang. Ah, tu ada juga durian lah, itu, Bang. Lah, baso Indonesia, Bang. Iyo, tengah. Yo lah, bek bah, Bang. Ah, oh. Itu arah kameramen kau. Awak ka mampromosian durian iko. Kalau pemirsa ingin datang ke sini, ingin mendapatkan durian berkumis. Ha. Durian Pinipin ke, Bang? Sayang lah. Tadi ini cari aneh. Iko durian namonyo daerahnyo di Batu Kambiang, Sumatera Barat, Kampung Parik, awak. Ah, dan untuk dalang? Hah? Dan satu lagi, kalau kalian ingin durian ini kan, bisa membeli sama kami kan. Iya. Satunya harganya 15.000. Ya, murah, hubungi saja. Paja kota durian dah elok dah. Jangan lu. Abang ni, abang ni kok sibuk main HP? Hei. Abang ni niat ka bang, ah? Ah, bagaya, tapi ka urang buek konten maleh. Mak do main niat sana lah mati nak do. Nah, selanjutnyo pindah tampek durian lain, ya, namonyo durian budi-budi. Ya. Ah, kuliang-kuliang. Oke, sana tempatnya. Itu manggaya sih di belakang gua. Manggaya. Ah, sasik tampek tu. Dek rangik gua terlampau banyak ya. Kata. Sini mancari durian, nak cari bungo janda bolong. Maha, maha. Iyo. Rangik, ya. 8 juta bungo janda bolong. Oke. Pulang lagi. Ya, kita tu sudah dapat. Alhamdulillah. Dapat dua kan. Barinal lun terangik lah kah. Woi. Woi, kawan, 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 kawan. Woi. Mari, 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 mari. Kok, kok. Ado buah kurma, buah kurma. Kurma. Sawit kan, kawan? Ndak, kurma kampuang, woi, wah. Woi, kalau dimakan ko nak. Yo ndak lamak. Berair. Iya. Sawit ko kurma, kurma. Kurma itu bolah. Tenang, tenang, apa ni, ambiak nah. Ambiak ciek tu, cuk, kicok makan ni mani. Wah, di hutan ko banyak nampak ko, bakuldi nampak tak? Bakuldi. No, hutan ko lai sado ko. Mudo. Nantikan di video selanjutnya. Lanjut di part 2. Ya, lah, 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 kawan, tidak bisa kan. Ya, nanti kita buat videonya untuk membuka ini kan. Ya. Ko bungo nan bolong tu, Bang? Indak. Iyo, nak. Oi, kawan, mari lu, oi. Ko bungo nan bolong maha tu, nak? Iyo, kan? Indak, neko lah. Daun siriah. Daun siriah, neko lah. Ko maha dapek tu, Bang. Neko lah, Bang. Indak, nak. Kau nak kaja jajan lari di kau. Ko campang kiak nang kau. Neko lah. Ah, biar, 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 biar. Ini ada pembangunan, guys. Sebuah pembangunan. Kayaknya akan dibuat rumah di sini, di tengah-tengah hutan. Lanjut pulang. Agak gerimis tadi, Bang. Arabe, gerimis. Ba pisang mati. Ha. Agak nak mari malam lagi dah hujan ni, Bang. Nak hujan. Gerimis tu rabeh ni, kan? Ha? Gerimis tu rabeh. Aia turun. Aia turun. Yo, Kak. Pada taduah lu, hari hujan. Ayo, kita akan membukanya dengan pisau. Buka durian ko lu, ah. Dengan pisau. Cubo buka, kawan, lah lai masak ko. Ini pisau kan, ini pisau, guys. Masak ko. Ko masak bali puluik 2 liter ko. Tanak siko. Review agency. Ah. Ah. Settingan. Ayo kita unboxing. Dah unboxing. Lah malam ni, Bim. Bisa bana masak durian ko, lah rami nunggu nah. Tengok, guys. Wih. Oi, oi. Wis. Masak. Masak, guys. Ha, ko mancimpu, mancimpu. Cek kicak, cek kicak. Cimpu ya, kan? Masak. Deh, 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 deh. Ndak, ndak lamak, guys. Ah. Ya, cak tadi banyak. Ah, lihat, lihat, mancimpu masak mani. Cuba. Ah, cak campakan. Cak campak. Langki, eh. Ini dia masak busuak, eh, Bang. Langki, eh. Langki, Bang. Lang kita. Oh, iyo, langki, nah, langki. Ni tagayang duduak siang. Bargat, bargat. Agak ganjian tu. Lain, lain, lain. Bodat, bodat. Apakah Anda melihat Rinal? Lah, pulang lagi ya, pulang. Ado durian kan? Pulang lah, pulang lagi. Pulang lah, pulang lah.